Communiqué nécrologique. Luzayisu ya mafwa. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Nsangu ya mpasi pe ya kiadi. Dibuta Ntoto Dimakumba, Président Jacques Mayeko Diando, président ya AIBM France, Mama Jetu Ndanda, Mama Titi Mwendo, Payoba Michel, Jike Mampuya, Papa André Matuzu, Papa Séraphin Ndombe, Papa Willy Vangu ke salaka na SNEL Matadi, Mama Francine Vangu, Papi Mavuzi Ndinga Mbote 1, Simon Nseke, Mama Ida Nsasa, Irène Mavuzi, Mama Jackie Malangwa, Kirti Ndanda, Wanto Nsumbu, Pitsu Nsumbu, na bampangi ya nkaka, pe bana ya Mutualité ya MIGEI. Beto ke na kiadi ya kuzabisa bampangi, bankundi, to nkangu nyonso ya bana Matadi, bana Mbanza Velela, na kuzaba lufwa ya mosi na beto, mfumu eto, mbuta na beto, zabanaka na nkumbu ya Papa Martin Damvu. Bampangi ya luzolo, yandi vwanda kusala na Régie des Eaux, yandi me katuka kufwa bubu yayi na Kinshasa. Bampangi na munu, nge communiqué me kumina, kulunda yau samu na nge mosi ve, nge tindila yau bampangi ya nkaka ya kumina bau na nswalu nyonso, samu na ba zaba lufwa ya Papa Martin Damvu. Beno fweti kuzaba famille Toto Dimankumba ke vwandaka na Sud. Bampangi ya luzolo, mosi ya beto me katuka kufwa, zabanaka na nkumbu ya Papa Martin Damvu. Bampangi ya luzolo, luziku beno ke kuzaba yau bilumbu ke landila. Kana famille me sangana, ba me solola, bosi ba ke pesa beno manaka ya luziku. Nkanda Nzambi weti kutuzayisa: mpamba mu mpamba buvovele mpovi. Muntu kia ndandu si kabaka mu bisalu bi kasalanga mu nsi a ntangu. Ntangu mu zinga, ntangu mu fwa muna nsiku. Bandeko na mokili mobimba, famille Ntoto Dimakumba, pe bakombo nyonso oyo touti kotanga, za na mawa ya koyebisa bandeko, baninga, na koyeba liwa ya moko na biso oyo ayebanaki na kombo ya Papa Martin Damvu, ye auti kokufa na mboka ya Kinshasa mokolo ya lelo oyo, vendredi le 9 septembre 2022. Na yango tozali kosenga mutu nyonso oyo communiqué ekomeli yo, kobomba yango mpo na yo moko te. Otinda yango mpo na bato mosusu, ekomela bango na lombango nyonso mpo ete bayeba Papa Martin Damvu auti kokufa na mboka Kinshasa. Esengeli koyeba ye azalaki travailleur ya Régie des Eaux Kongo Central. Bandeko na ngai, programme ya kokunda nzoto ya mowei, ntango famille bakosangana, bakopesa yango, ebongo tokoyebisa bino na lombango nyonso. Bampangi ya luzolo, yayi me katuka kutanga communiqué ya ke mpangi na beno, leki na beno, Papi Mavuzi na France na Paris. Que son âme repose en paix. Matondo kwa Nzambi.